Now, Mr. President, please tell me, what should I do? Awor, señor presidente, bisa mi kiko mi mester hasi. And the president of the university gave the young man this advice. Anto e presidente di universidat a duna e hóben e He said, e konseho aki. He said, "Burr, E di, Burr, if I were you, si ami tabata abo, I would wait until the excitement of this revival is over. Lo mi warda te ora e eksitashon di e reavivamentu aki a pasa. And then I would consider the matter carefully." Anto e ora ei lo mi konsiderá e asuntu kuidadosamente. Aaron Burr bowed his head for a moment and then said, Aaron Burr a baha su kabes pa un momentu i despues el a bisa, "Mr. President, Señor Presidente, that is exactly what I will do." Esei ta presis loke mi lo mi hasi. And it is stated as a fact Anto e ta wòrdu bisa komo un echo that never again in his life ku nunka mas den su bida did he express a desire to become a Christian. El a ekspresá un deseo di bira kristian. And he died without accepting Jesus as his Anto el Savior. a muri sin aseptá Hesus komo su Salbador. Even before we go to the screen, Promé ku nos bai e pantaya, I want to tell you a sad experience I had. Mi ke bisa bo di un eksperensia tristu ku mi ta tin. I was a young man with my relative. Mi tabata un kabayeru ku un miembro di famia. We used to speak together. Nos tabata papia huntu. We would go out together. Nos lo sali, nos tabata sali huntu. His mother was a member of the church. Su mama tabata miembro di iglesia. But he never gave his heart to Christ. Pero nunka el a duna su bida na Kristu. And so as someone who was interested in his salvation, Anto komo un hende ku tabata interesá den su salbashon, I turned to him and I said, M'a bira na dje anto m'a bis'é, "Delvon, why don't you go to church?" Dikon bo no ta bai iglesia? He said, "Joseph, E di, Joseph, when I was 9 years of age, ora mi tatin nuebe aña, I made a decision to give my heart to Jesus. M'a tuma e desishon pa duna mi kurason na Hesus. And when I made that decision, Anto ora m'a tuma e desishon aki, my mother, who was in Kingston, mi mama ku tabata na Kingston sent back a message a manda un mensahe and said that I was too young to give my heart to Christ. Anto el a bisa ku mi tabata muchu hóben pa mi entregá mi bida na Hesus. And from that time, I have no desire in serving God again." Anto for di e tempu mi no tin deseo mas den sirbi Dios. My brothers and sisters, Mi rumannan, I tell you the sad story. Mi ta bisa bo e historia tristu. He was about 44 years of age. E tatin mas o ménos 44 aña. He went to the doctor El a bai dòkter because he was not feeling well. Pasobra e no ta sinti bon. And when he went to the doctor, Anto ora el a bai dòkter, the doctor gave him medication. Dòkter a dun'é remedi. And he went home Anto el a bai kas and lay down on his bed. Anto el a drumi riba su kama. And he never woke up. Anto nunka mas el a lanta. He died. El a muri. And I am the same one Anto ami ta e mesun hende who had to perform his funeral service. Ku mester a a dirigí su sirbishi di entiero. I am the same one who had to preach. Ami ta esun ku mester a prediká. My heart was broken that Mi day. kurason tabata kibrá e dia ei. I want to say to us as God's children, Mi ke bisa nos komo yunan di Dios, when individuals desire to walk with Christ, Ora personanan disidí pa kana ku Kristu, encourage them, enkurashá nan, pray for them, resa pa nan, encourage them. Enkurashá nan. Do not stand in their way. No para den nan kaminda. Do not discourage them. No deskurashá nan. Don't let the devil use you as a tool No laga diabel usa bo komo un hèrmènt to prevent individuals from accepting Jesus Christ as their Lord and Savior. Pa prevení hende pa aseptá Hesus komo nan Señor i Salbador. Whether they are children or adults, Sea ku nan ta mucha òf adulto, the best decision they can make e mihó desishon ku nan por tuma is to follow Jesus. Ta pa sigui Hesus. It had been my joy E tabata mi goso and my delight i mi delisia in baptizing my own four daughters. Den boutisá mi mes kuater yu muhénan. And all of them were baptized before they reached the age of 10. Anto tur a boutisá promé ku e edat di dies aña. The first one is now a pastor's wife and the youth director's wife of one of our conferences. Esun di mas grandi ta kasá di pastor i kasá di e direktor di hóben. The second one is living and serving as a youth leader in Canada. E di dos ta biba i ta sirbi komo lider di hubentut na Canada. The third one is a faithful and committed member of the church. E di tres ta un miembro komprometé di iglesia. And my last daughter, I mi último yu muhé, I told you last night what she said. M'a bisa bo ayera nochi kiko el a bisa. When she was 7 years of age, Ora e tatin shete aña, she told me this the sad reality. El a bisa mi e realidat tristu. She said, "Daddy, E di, Tata, when Jamaica, we were celebrating the 50-year anniversary," nos tabata selebrando e aniversario di 50 aña. and she looked at me Anto el a wak mi. and she said, "Daddy, Anto e di, Tata, when Jamaica celebrates 100 years, you'll be dead." ora Jamaica selebrá 100 aña, lo bo ta morto. It hit me hard, El a dal mi duru. But it was a strange reality. Pero tabata un realidat straño. But the point I want to make this evening, Pero e punto ku mi ke hasi awe nochi, she was sitting in church beside me one Sabbath. E ta sintá den iglesia banda di mi un sabat. And as she sat there, Anto miéntras el a sinti nan, she looked at me el a wak mi. And she said, "Daddy, Anto e di, "Tata, I want to give my heart to Jesus. Mi ke duna mi bida na Hesus. I want to get baptized." Mi ke boutisá." She was just about 7 years of age. E tabatin shete aña. And I turned to her I m'a bira na dje. And I asked her, I m'a puntr'é, "Why do you want to get baptized?" "Dikon bo ke boutisá?" She turned to me and she said, "Daddy, El a bira na mi, el a bisa, I want to "Tata, be totally committed to God." mi ke ta komprometé totalmente na Dios." I praise God. Mi ta alabá Dios. 2 weeks later, 2 siman despues, I had the privilege of baptizing mi her. tabatin e privilegio di boutis'é. And so all my children Tur mi yunan and many of my family members i hopi miembro di mi famia are serving God. Ta sirbi Dios. I traveled all the way Mi ta biaha to Canada m'a biaha te to Canada baptize my relative. Pa boutisá un miembro I di traveled to famia. New York M'a biaha te na New to York baptize my relative. Pa boutisá un miembro I di want to see the famia. whole world come to Jesus. Mi ke mira henter mundu bin na Hesus. Because outside of Jesus, Paso pafó di Hesus, there's no hope no tin speransa. And there is no future. Anto no tin futuro. The best decision you can make E mihó desishon ku bo por is a tuma decision to follow Christ, ta e desishon di sigui Kristu. not to reject your lover Pa no rechasá bo amante. because he cares about you Paso e ta kier pa bo. And he has great plans for I e you. tin plannan grandi pa bo. And I say, "Amen." I mi ta bisa amèn. We go to the screen tonight Nos ta bai na pantaya awe nochi. And we have a very interesting story I nos tin un historia interesante. In St. Luke chapter 12, San Lucas kapítulo 12, verses 16 to 21. Versíkulo 16 ku 21. The scripture says, Skritura ta bisa, "And he told them this parable. El a konta nan un parábola. The ground of a certain rich man yielded an abundant harvest. E tereno di un sierto hòmber riku tabata masha produktivo. He thought to himself, I el a kuminsá rasoná den su mes. 'What shall I do? Kiko lo mi hasi? I have no place to store my crops.' Pasobra mi no tin lugá pa warda mi kosecha. Then he said, I el a bisa, 'This is what I will do. Esaki lo mi hasi. I will tear down my barn Lo mi basha mi mangasinanan abou and build bigger ones. I traha otro. And there I will store my surplus grain. Anto einan lo mi warda tur mi trigo. And I will say to myself, I lo mi bisa mi alma, You have plenty of grain Bo tin hopi biennan. laid up for many years. Bo tin hopi biennan montoná pa hopi aña. Take it easy. Tuma sosiegu. Eat, Kome. Drink, Bebe. And be merry.' I fiesta. But God said to him, Ma Dios a bis'é, 'You fool, Abo bobo. This very night your life will be demanded from you. Awe nochi mes bo alma lo wòrdu eksigí for di bo. Then who will get what he had prepared for yourself?' I awor ken lo bira doño di loke bo a prepará? And verse 21 I says, versíkulo 21 ta bisa, 'This is how it will be with whoever stores up things for themselves but is not rich toward God.' Asina ta e hende ku ta montoná tesoro pa su mes i no ta riku pa ku Dios. This is an interesting story. Esaki ta un historia interesante. On the surface of it, this man looks like a very wise businessman. Riba superfisie ta parse manera ku ta un hende un negoshante hopi sabí. There is absolutely nothing wrong in following good business principles. No tin nada robes den sigui prinsipionan bon di negoshi. But a closer look at this story Pero ora nos wak e historia mas serka, shows that this man was selfish. Ta mustra ku e hòmber aki tabata egoista. He was motivated by greed. E tabata motivá pa golos. Go, Covetousness took over his life. Golosheid a kubri su bida. And most I importantly, mas importante, he shut out God out of his planning. el a sera Dios pafó for di su plan. God had no place in his life. Dios no tabatin lugá den su bida. He locked out God. El a sera Dios pafó. There are three important points I want to share from this story Tin tonight. tres punto importante ku mi ke kompartí for di e historia awe nochi. Number one, Number 1, this man never saw beyond himself. E hende aki no a wak mas aleu ku su mes. His entire life is wrapped up in himself. Su henter su bida ta lorá rondó di su mes. There is no other parable in the scripture that has so many of the words I, me, my, and my mine. No tin otro palabra, no tin otro parábola den skritura ku tin asina tantu di e palabra ami, mi mes, di mi. This man was aggressively selfish. E hòmber aki tabata egoista na un manera agresivo. He lived in a world that was bordered on every side by himself. El a biba den un mundu, el a biba den un mundu ku tabata rondoná kompletamente di su mes. He even laid claim to the soul that God had given him. El a asta reklamá e alma ku Dios a dun'é. The Bible says, Beibel ta bisa. He said to himself, El a bisa su mes. My soul, soul, Mi alma, alma. take. You have many good things laid up for many years. Bo tin hopi kos bon wardá pa hopi aña. Take your rest. Sosegá. Eat, Kome. drink, Bebe. enjoy yourself. Gosa. But God said of him, Pero Dios a bisa di dje. Fool, Bobo. your night, this night, Awe nochi. your soul is demanded from you. Bo alma ta eksigí di bo. He had an abundance of goods, E tabatin hopi kosnan bon. and he never thought of helping anyone. Anto nunka el a pensa di yuda otro. His whole attitude is the opposite of everything that is godly. Su aktitut ta kompletamente diferente di tur kos ku ta bini di Dios. This story is a rebuke to selfishness. E historia aki ta un reproche na egoismo. It shows us E ta mustra nos that there are perils in prosperity. ku tin kosnan malu ku ta bin ku prosperidat. Wealth can choke the word of God out of your life. Ro- Rikesa por choka e palabra di Dios for di nos bida. Wealth can create snares and temptations and give you a false sense of security. Rikesa por krea tentashon i por duna bo un sentido di seguridat falsu. This farmer E kunukero aki, saw his wealth el a mira su rikesa only as an opportunity to please himself. komo un oportunidat pa agradá su mes. He had no thoughts of others E no tabatin pensamentu di otronan. and he had no thought of God. E no tabatin pensamentu di Dios. We must not put our trust in things. Nos no mester pone nos konfiansa den kosnan. We must put our trust in God. Nos mester pone nos konfiansa den Dios. We must put our trust in God. Nos mester pone nos konfiansa den We Dios. must put our trust in God. Nos mester pone nos konfiansa den Dios. And God will never fail us. Anto Dios nunka lo faya nos. If the Lord blesses us, Si Señor bendishoná nos, do not take his blessings for granted. no tuma su bendishonnan pa nada. When the Lord bless you, Ora Señor bendishoná bo, do not focus on the blessing, no enfoká riba e bendishon, but focus on the God who blesses pero you. enfoká riba e Dios ku a bendishoná bo. When the Lord gives, Ora Dios duna, keep the focus on the giver enfoká riba esun ku a duna, and not on the gifts. anto no riba e regalo. Let God be the center of your life. Laga Dios ta e sentro di bo bida. Can I hear you say amen? Tende bo bisa amèn? Remember, Kòrda, he who gives esun ku ta duna, also has the power to take it tambe away. tin poder pa kita. Whatever he gives, Loke sea ku e duna, use it to glorify his name. us'é pa bo glorifiká su nòmber. Whether it is wealth, Loke sea ta rikesa, position, posishon, intelligence, inteligensia, whatever it is, loke sea ku e ta, beauty, bunitesa, whatever it is, loke sea ku e ta, let God be glorified. laga Dios sea glorifiká. Let the focus be on God, Laga enfoke ta riba Dios, not on self. no riba bo mes. And that includes talents. Anto esei ta inkluí talentonan. Let God be God Laga Dios ta Dios. and lift him up in your life. Anto hals'é den bo bida. Can I hear you say amen? Por tende bo bisa amèn? The second important point we learn from this E di dos parable punto importante ku nos ta siña di e parábola aki, is that this young man ta ku e hóben aki never saw beyond this world. no a mira mas aleu ku e mundu aki. He finally realized El a realisá finalmente that he cannot take wealth with him when he dies. ku e no por hiba rikesa kuné ora e muri. The man saw himself as having success, El a mira su mes komo un hende ku tin éksito, satisfaction, satisfakshon and i security. seguridat. So he needed nothing. Pues e no tabatin mester di nada. But Jesus did not see him that way. Pero Hesus no a mir'é di e manera aki. Jesus did not see him enjoying life. Hesus no a mir'é ta gosa di bida. Jesus saw him facing death. Hesus a mir'é ta enkontrá morto. Wealth Rikesa cannot keep us alive no por tene nos na when bida our time comes to die, ora nos tempu yega pa muri. nor it cannot buy back the opportunities we lost Tampoko e no por kumpra e oportunidatnan ku nos a pèrdè while we were thinking only of ourselves ora nos tabata pensando riba nos mes and in ignoring God. i ignorando Dios. We should use whatever God gives us for His glory. Nos mester usa loke Dios duna nos pa su gloria. Jesus made it clear that true life, Hesus a hasié kla ku bida berdadero, success, éksito and security i seguridat do not come from the abundance of the things we possess. no ta bini di abundansia di kosnan ku nos tin. True life, Bida berdadero, success, éksito and security i seguridat come from ta Jesus. bini di Hesus. It doesn't matter what you have. No ta importá kiko bo tin. If you don't have Si Jesus, bo no tin Hesus, you are poor indeed. bo ta bo ta pober. But when you have Jesus, Pero ora bo tin Hesus, you have what the world desires. Bo tin loke mundu When you have deseá. Jesus, Ora bo tin Hesus, you have all that you really need. bo tin tur kos ku bo mester. He's a friend who sticks closer than a brother. E ta un amigu mas serka di ku un ruman. He is a mighty rock in a weary land. E ta un baranka fuerte den un tera desolá. He is a shelter in the time of storm. E ta shelter den tempu di horkan. There comes a time in our lives Ta yega un tempu den bo bida when friends cannot help. ora amigunan no por yuda bo. There comes a time in our Ta yega un lives tempu den nos bida when family cannot help. kaminda famia no por yuda. There comes a time in our Ta yega un lives kaminda den nos bida where position cannot help. kaminda posishon no por yuda. There comes a time in our Ta lives yega un tempu den nos bida when only Jesus can help you. kaminda Hesus so por yuda bo. And so it is important that you put your trust in Him. Ta importante pa bo pone bo konfiansa den dje. Can I hear you say amen? Por tende mi bisa amèn? And the man faced death I e hòmber ta para kara kara ku morto. while everything was going good for him. Ora tur kos tabata bai bon p'e. This man lived a life without God. E hòmber akí a biba un bida sin Dios. And he also died without God. Anto el a muri sin Dios tambe. The question comes to us tonight. E pregunta ta bin na nos awe nochi. Are you rich toward God? Bo ta riku pa ku Dios? If you only live for this world, Si bo ta biba solamente pa e mundu aki, you will be destitute and lost in the world to come. lo bo ta desolá i pèrdí den e pa e den e mundu ku ta bin. This world is not our E home. mundu aki no ta nos hogar. We are only passing through. Nos ta pasando dor di dje. We look for a city Nos ta bu nos ta spera un siudat which has foundations, ku tin fundeshi, whose builder and maker is God. ken su kreador ta Dios. The man in this parable E hòmber den e parábola aki, lived for himself. el a biba pa su mes. And he died I el a muri losing everything. pèrdiendo tur kos. He lost himself El a pèrdè su mes. and he left lost his possession. Anto el a pèrdè su posishonnan. The Bible tells us Beibel ta bisa nos. Seek ye first Buska promé the kingdom of God e reino di Dios and his i righteousness su hustisia, and all things anto tur kos shall be added unto you. lo wòrdu añadí. Put God first Pone Dios promé and all your i priorities tur bo prioridatnan will be properly ordered. lo wòrdu ordená When God, apropiadamente. when God is in his rightful place. Ora Dios ta den e lugá apropiá. Seek first Buska promé the kingdom of e God reino di Dios and his i righteousness su hustisia and all things i tur kos will be added unto you. lo ta añadí na bo. And I come now to the third and final point. I mi ta yega na e di tres i último punto. But it is the most important one. Pero e ta esun di mas importante. And I am going to spend some time on it. I mi ta bai pasa un tempu riba dje. The third point. E di tres punto. This in, in, in this parable. Den e parábola aki. It teaches us. E ta siña nos. About the urgency of salvation. Tokante e urgensia di salbashon. There is an urgency involved in salvation. Tin un urgensia envolví ku salbashon. The scripture tells us. Skritura ta bisa nos. There are many passages in the Bible. Tin hopi pasashinan den Beibel. And stories. I historianan. That speak about the urgency. Ku ta papia di e urgensia. Of serving God. Di sirbi Dios. And putting him first. I pone e promé. In Saint Luke. Den San Lucas. Chapter 14. Capítulo 14. And verse 23. I versículo 23. The Bible says. Bijbel ta bisa. And the Lord. I Señor. Said unto his servant. A bisa su sirviente. Go into the highways. Bai den e kaminda hanchu. And the hedges. I e kamindanan. And compel them to come in. I obligá nan drenta. That my house may be filled. Pa mi kas por ta yen. Jesus loves us. Hesus stima nos. He cares about us. E ta kier pa nos. He's interested in us. E ta interesá den nos. Even though he loves us and cares about us. Aunke ku e ta stima nos i e ta kier pa nos. At the same time. Na e mesun momentu. He will not force us. E lo no obligá nos. But he will urge us. Pero e lo urgi nos. He will appeal to us. Lo e yama nos. But he des his desire is that we are saved. Pero su deseo ta pa nos ta salbá. Can I tell you this, my brothers and Mi por sisters? bisa bo esaki, mi rumannan? When the Lord spoke to me, Ora Señor a papia ku mi. Those of you who have been here, Boso ku tabata akinan. You heard me telling you that I was a boy preacher in another church. Bo a tende mi bisa ku mi tabata un mucha hòmber ta prediká den un otro iglesia. When the, when the Lord showed me that I should keep his Sabbath, Ora Señor a mustra mi ku mi mester warda su Sabat. I recognized that to be a Seventh-day Adventist Christian was different. M'a m'a ripará ku pa ta un Adventista di shete dia tabata diferente. And so I wanted to wait a little. I mi ta ke warda un ratu. I wanted to hold off a little. Mi ta ke warda un ratu. And God sent me two I dreams Dios a manda mi dos soño. In which I saw myself dying Kaminda m'a mira mi mes ta muri. And not surrendered to Christ and Sin ku mi a baptized. someté na Dios i a boutisá. And so I ran to my church elder Pues m'a kore bai na mi ansiano di mi iglesia. And I said to him, I had these dreams. Anto m'a bis'é mi tatin e soñonan aki. And he said, Joseph, Anto e di, Joseph, God wants you to give your heart to him now. Dios ke pa bo entregá bo bida na dje awor. And I asked him, I said, When is the next baptism? Anto m'a puntr'é ki ora ta e siguiente boutismo. And he said, Sabbath. Anto e di Sabat. And I said, I will be in that number. Anto mi di, Ami lo ta entre nan. Hear me, brothers and sisters. Skucha mi, rumannan. When God calls you, Ora Dios yama bo. Let nothing stop you from responding. No laga nada stroba bo di respondé. Let no one stop you from No responding. laga niun hende stroba bo di respondé. Put God first. Pone Dios promé. Do not delay, No tarda. Because delay is danger. Paso pa tarda ta peligroso. Notice what the Bible says Nota loke Beibel ta bisa. In Matthew chapter 8, Den Mateo kapítulo 8, verses 21 and 22. Versíkulo 21 i 22. It says, E ta bisa. Then another of his disciples said to E him, ora un otro di su disipelnan a bis'é, Lord, let me go first go and bury my father. Señor, laga mi bai dera mi tata promé. But Jesus said to Pero him, Hesus a bis'é, Follow me Sigui mi. And let the dead bury their own dead. Anto laga e morto dera nan morto. Was Jesus insensitive? Hesus no tabata sensitivo? Was he not concerned about the family members? E no tabata preokupá pa e miembronan di Of famia? course he was. Sigur e tabata. He was concerned. E tabata preokupá. But the point Jesus is making Pero e punto ku Hesus ta hasiendo is that God must take priority in our ta ku lives. Dios mester tin prioridat den nos bida. God must be first. Dios mester ta promé. God must be last. Dios mester ta último. God must be best. Dios mester ta mihó. Seek first the kingdom of God Buska promé e reino di Dios and his i righteousness, su hustisia. And let everything else take care of itself. Anto tur sobrá kos lo kuida pa su mes. Notice Nota what Psalm 119, verse 60 says. loke Salmo 119, versíkulo 60 ta bisa. David the psalmist says, David e salmista ta bisa. I made haste Mi a pura to keep thy commandments. pa warda bo mandamentunan. I made what? Mi a hasi kiko? I made haste. Mi a pura. I made haste to keep thy Mi commandments. a hasi pura pa warda bo mandamentunan. My brothers and sisters, Mi rumannan. When God shows you what you ought to do, Ora Dios mustra bo kiko bo mester hasi. When He shows you how you ought to live, Ora e mustra bo kon bo mester biba. You must run to Him, Bo mester kore bai serka dje. Not to delay, No tarda. Not to procrastinate. No pa prokrastin no pa tarda. Make sure you follow Him. Sòru pa bo siguié. The psalmist said, I made haste. E salmista a bisa mi a hasi purá. Ellen White says, Elena White a bisa. Bring them to the point to decide. Trese nan na e punto pa disidí. Show them the importance of truth. Mustra nan importansia di e bèrdat. It is life or death. E ta bida òf morto. With becoming zeal, Ora nos bira. Pull souls out of the fire. Pa nos hala e almanan for di kandela. Oh, my brothers and my sisters, Mi rumannan. Can I tell you Mi por bisa bo. That the gospel is a life and death matter? E evangelio ta un asuntu di bida òf morto. It is life and death. E ta bida i morto. Your presence here tonight Bo presensia aki awe nochi is very important. ta hopi importante. When I leave Ora mi bai on Sabbath, riba Sabat, after the baptism on Sabbath, despues di e boutismo riba Sabat, I may not see some of you again. por ta lo mi no mira un par di boso mas. By the grace of God, I hope to see you in the kingdom of Pa e God. grasia di Dios, mara mi por mira boso den e reino di shelu. And I pray to God that I have had a little part in encouraging you along this journey. Anto mi ta resa na Dios ku mi ta tin un parti den enkurashá boso den e biahe aki. But here's the point that I want to make. Pero esaki ta e punto ku mi ke hasi. There are those of you who are here tonight Tin di boso ku ta aki na awenochi who have an opportunity to surrender to Christ. ku tin un oportunidat pa someté na Kristu. And you may never have that opportunity again. Anto por ta nunka mas lo bo tin e oportunidat ei. And I am not saying it to frighten you. Anto mi no ta bisa pa spanta bo. I'm saying it because I know it is true. Mi ta bisa pasobra mi sa ku e ta bèrdat. I had an experience some time ago Mi tabatin un eksperensia un par di tempu pasá. After preaching for many years. Despues di a prediká pa hopi aña. The Lord laid on my heart, Señor a pone riba mi kurason. As He laid it on the heart of the division and union leaders, Manera El a pone riba kurason di e lidernan di divishon i di union. To have this campaign. Pa tin e kampaña akí. He laid it on my heart El a pone riba mi kurason. To go back to my home community Pa bai bèk na mi komunidat. Where I was born Kaminda m'a nase. To preach the word to some of my family members and Pa, friends. pa prediká e palabra na mi miembronan di famia i na mi amigunan. And I went back. I m'a bai. And as I lifted up Jesus in that I campaign, miéntras mi a halsa Hesus den e kampaña ei, in the first week of the campaign, den e promé siman di e kampaña, an elderly sister, un hermana, she was just 100 years of age, e tabatin 100 aña di edat, she came to the meetings. El a bini na e reunionnan. When she heard that I was there preaching, Ora el a tende ku mi tabata einan ta prediká. she was a part of the church where I was before I became a Seventh-day Adventist. E tabata parti di e iglesia di kua mi tabata promé ku mi a bira Atventista di Shete Dia. She came to the meeting. El a bini na e reunionnan. When I left that church, Ora mi a bai for di e iglesia she ei, always had it in her mind semper e tabatin den su kabes that she needed to keep God's Sabbath ku e mester a warda Sabat di Dios and to follow Brother Joseph. anto pa sigui Brother Joseph. But she never had that opportunity. Pero nunka e tabatin And oportunidat. so God sent me back to my community. Ora Dios a manda mi bèk na mi komunidat. And as I preached the word of God, I miéntras mi a prediká palabra di she Dios, came out. el a bini, She was excited. e tabata kontentu, She gave her heart to Christ. el a duna su bida na Kristu, She got baptized. el a boutisá, And one week later, i un siman despues, she died. el a fayesé. Sad. Tristu. My heart ached. Mi kurason ta hasi doló. But I thank God Pero mi ta yama Dios danki that she was baptized. ku el a boutisá And she had given her heart to i el a Jesus. duna su bida na Hesus. So her life is wrapped up with God. Su bida ta lorá ku Dios And she is safe. i e ta sa e ta safe. When Jesus comes, Ora Hesus bin, she will be resurrected. e lo resusitá. But brothers and sisters, Pero rumannan, there is another story, tin un otro historia, another person in that same campaign. un otro persona den mesun kampaña ei. That campaign was held in New Holland, E kampaña ei tabata na New Holland, in St. Elizabeth, Jamaica. na St. Elizabeth na Jamaica. It was held, and the word of God went forth with power. E, nos a tene kampaña i e palabra di Dios a bai ku poder. Some 128 persons were baptized. 128 hende a boutisá. But there was a certain individual who was always coming to the meetings. Pero tabatin un persona ku semper tabata bini e reunionnan. Every night Tur she was at the meeting. Tur anochi e tabata na e reunionnan. Every Sabbath she was at the meeting. Tur sabat e tabata na reunion. And Pastor Cook, the last Sabbath I e último sabat of the campaign, di e kampaña, one of the Bible workers felt so sorry for her. un di e trahadónan di Beibel a sinti asina, The ta Bi- asina tantu duele di dje. The Bible worker went down and held her by the hand E trahadó di Beibel a bai anto ten'é na su man, and took her to the altar. anto bini kuné na e altar. Many persons still went to the baptism Hopi hende a bai boutismo, and gave their heart to Jesus in baptism. anto duna nan bida na Kristu den boutismo. But nothing would move her. Pero nada lo, nada a mov'é. Absolutely nothing would move her. Absolutamente nada a mov'é. She just determined that she is not going to get baptized. El a determiná ku e lo no boutisá. As soon as the campaign was finished, Manera e kampaña a kaba, I moved on to North Bahamas, m'a bai na North Bahamas, to Freeport, Grand Bahama, na Freeport, where I was conducting a campaign. kaminda mi tabatin un kampaña. And I took some of the same workers who were with me Anto m'a bai ku un par di, m'a bai ku un par di e trahadónan ku tabata ku mi in Jamaica. na Jamaica. And the workers were there. I e trahadónan tabata einan. And one Saturday morning, Anto un djasabra mainta, the second Saturday morning after we were preaching, e di dos djasabra mainta despues ku nos a kuminsá prediká, the same Bible worker who was working with this lady e mesun trahadó ku tabata traha ku e hermana aki got a message a haña un mensahe that that Saturday morning ku e djasabra mainta ei she had a heart attack and died. el a haña un atake di kurason i el a fayesé. That morning. E mainta ei. Nothing was we could have done. Nada ku nos por a hasi. All the encouragement, Tur e enkurashamentu, all the preaching, tur e predikashi, all the prayer, tur e orashonnan, nothing would have moved her. nada a mov'é. Now she is dead and gone. Awor el a muri i el a bai. No opportunity to surrender. No tin mas oportunidat pa e someté. When Christ speaks to you, Ora Kristu papia ku bo, that's the time for you to respond. esei ta e momento pa bo kontestá. You don't determine when Christ speaks to you. Bo no ta determiná ki ora Kristu ta papia ku bo. You only determine if you respond to his call. Bo ta determiná si bo ta kontestá òf nò. I'm just sharing with you Mi ta djis kompartí ku bo as the Spirit of God impresses me. manera e Spiritu di Dios ta impreshoná mi. The Spirit of God is speaking to you E tonight. Spiritu di Dios ta papiando ku bo awe nochi. The important thing is for you to decide to follow Him. E kos importante pa bo disidí di siguié. In Evangelism, page 283, Den buki Evangelismo, página página 283, Ellen White says, Elena White ta bisa, Many are convicted of sin Hopi ta konvensí di piká, and feel their need of a sin pardoning Savior. anto nan ta sinti nan nesesidat di un Salbador ku ta pordoná piká. If words are not spoken at the right moment, Si no papia palabra na e momentonan korekto, calling for decision from the weight of evidence presented, yamando pa desishon for di e evidensianan ku presentá, the convicted one passes on esun konvensí ta sigui bai without identifying themselves with Christ. sin identifiká nan mes ku Kristu. And glorious opportunities pass it, Anto, passes, anto oportunidat glorioso ta pasa and they have not yielded, i nan no a entregá. And they go farther and farther from the truth. Anto nan ta bai mas i mas leu for di e bèrdat. One Japanese proverb says, Un proverbio hapones ta bisa, "Whatsoever you have to do tomorrow, do it today. Loke sea bo tin pa hasi mañan, hasié awe. And whatever you have to do today, do it now." Anto loke sea bo tin di hasi awe, hasié awor. When Christ calls you, Ora Kristu yama bo, walk with him. Kana kuné. Don't delay. No tarda. Don't question him. No kuestion'é. Instead, move out in faith, Sino ka bai na fe, den fe, like Abraham. Manera Abraham. When God called Abraham, Ora Dios yama Abraham, the Bible says Abraham got up, Beibel ta bisa ku Abraham a lanta, went according to the call of God, anto el a bai segun e yamada di Dios. Even though he didn't know where he was going. Ounke e no tabata sa unda e tabata bai. He moved by faith. El a move atraves di fe. If you know the truth, walk in faith. Si bo sa e bèrdat, kana den fe. If you are willing to walk in faith, Si bo ta dispuesto di kana den fe, you are a son of Abraham. bo ta un yu di Abraham. You're a daughter of Bo Abraham. ta un yu muhé di Abraham. And you're a child of God. I bo ta un yu di Dios. Come on, say amen. Bisa amèn. God wants us to utilize every opportunity Dios ke pa nos usa tur oportunidat to surrender our lives to Him pa someté nos bida na dje and to serve Him wholeheartedly. anto pa sirbié di henter nos kurason. The church is a dealer in hope. E iglesia ta deal den speransa. This hope is in Jesus. E speransa aki ta den Hesus. But you must embrace this hope. Pero bo mester aseptá e speransa aki. In Joel chapter 2 Den Joel kapítulo 3 and verse 14, i versíkulo 14, the Bible says, Beibel ta bisa, Multitude, multitudes in the valley of decision. Multitut, multitut den vaye di desishon. God is calling us. Beibel ta yamando nos. Make the decision to follow Him. Tuma e, tuma e desishon pa siguié. H.M.S. Richards, HMS Richards, an outstanding preacher in the Seventh day Adventist Church, un señor ku a deskat, un predikador ku a deskatá den e Iglesia Adventista, was preaching in Colorado City in the United States. E tabata predikando den Colorado na Merka. As he preached the word of God, Miéntras el a prediká palabra di Dios, he met with a certain lady el a topa un señora and he just greeted her. anto el a kumind'é. He never talked with her about surrendering her heart to Nunka Christ. el a papia di dje tokante someté su bida na Kristu. The next day he got the message E siguiente dia el a haña e mensahe that she died. ku el a fayesé. In the book Feed My Sheep, Den e buki Feed My Sheep, page 114, página 104, he said, el a bisa, The Spirit of God spoke to him Spiritu di Dios a papia kuné, and said to him, anto a bis'é, You did not speak to her yesterday about God. Bo no a papia kuné ayera tokante Dios. You did not pray with her. Bo no a hasi orashon kuné. You went on by. Bo a kana bai, And now it's too late. anto awor ta muchu lat. As a servant of God, Komo un un sirbidó di Dios, I do not want to frighten anyone into the kingdom mi no ke spanta niun hende den reino. because fear cannot save you. Pasobra miedu no por salba bo. Only Jesus can save you. Solamente Hesus por salba bo. But I must share with you the transitory nature of life. Pero mi mester kompartí ku bo bida. Life is fragile. Bida ta frágil. The only safe place for you to be E úniko kaminda sigur pa bo ta is in the hand of God. ta den e man di Dios. Paul says Pablo a bisa in 2 Timothy chapter 4 and verse 2, den Segundo Timoteo kapítulo 4 versíkulo 2, Preach the word. Prediká e palabra. Be instant in season, Den temporada out of i season. pafó di temporada. Reprove, Reprendé, rebuke, reprendé, exhort Ekshortá with all long suffering and doctrine. Ku doktrina. We have two interesting stories in the book of Acts. Nos tin dos historia interesante den buki di Echonan. I told you last night about the Apostle Paul. M'a bisa bo ayera nochi di Apòstel Pablo. I told you about his journey to Rome. M'a bisa bo di su biahe pa Roma. I told you that he kept the Sabbath. M'a bisa bo ku el a warda And Sabat. the only time that we didn't have him keeping the Sabbath was when he was locked up in prison. Anto e úniko ora kaminda no ta bisa ku el a warda Sabat ta ora e tabata den prizòn. While he was in prison, Ora e tabata den prizòn, he had the opportunity of talking with Felix. e tabatin e oportunidat di papia ku Felix. He had the opportunity of talking with King Agrippa. E tabatin e oportunidat di papia ku Rei Agripa. According to Acts 24, Segun Echonan kapítulo 24, verses 24 and 25. Versíkulo 24 i 25. In his encounter with Felix, Den su enkuentro ku Felix, the scripture says, Skritura ta bisa, And after certain days, when Felix came with his wife Drusilla, Ma algun dia despues Felix a yega huntu ku su esposa Drusila. Drusila, which was a Jewess. Kende tabata hudiu. He sent for Paul I el a manda yama Pablo. And heard him concerning the faith in I a Christ. skuch'é ora e tabata papia di fe den Kristu Hesus. And verse 25 E says, versíkulo 25 ta bisa. And he reasoned of righteousness, I el a papia tokante di hustisia, temperance, dominio propio, and judgment to come. I e hu e huisio ku ta bin. And the Bible E says, Beibel ta bisa, Felix trembled Felix a spanta and answered, i a bisa, Go thy way for this time. Bai pa awor aki, When I have a more convenient season, i ora mi tin tempu, I will call for you. lo mi manda yama bo. Go your way for this time. Bai pa awor aki. It is not convenient for me. E no ta kombi, e no ta kombiní mi awor aki. When I have a more convenient season, Ora mi tin un tempu ku ta kombiní mi mas, I will call for you. lo mi yama bo. And Felix never had the opportunity again. Anto nunka mas Felix tabatin oportunidat. He lost his chance El a pèrdè su chèns and he lost his soul. i el a pèrdè su alma. Sad story. Historia tristu. And not only that, I no solamente esei, but he also lost his position. pero tambe el a pèrdè su posishon. When God calls you, Ora Dios yama bo, walk with him. kana kuné. The same experience is given E mesun eksperensia ta duná in Acts chapter 26, den Echo, Echonan kapítulo 26, verses 27 to 28. versíkulo 27 i 28. This time it is with King Agrippa. E biaha aki ta ku Rei Agripa. The Bible says, Beibel ta bisa, Paul speaking now, Pablo ta papiando awor, appealing to King Agrippa. yamando, apelando na Rei Agripa. He said, King Agrippa, El a bisa Rei Agripa, do you believe the prophets? Bo ta kere profetanan? I know that you believe. Mi sa ku bo ta kere. In verse 28, Versíkulo 28. then King Agrippa said to Paul, I ora el a kontestá Pablo, You almost persuade me to become a Christian. Kasi bo a konvensé mi pa bira kristian. Almost persuaded, Kasi bo a konvensé mi, but not fully persuaded. pero no kompletamente konvensí. And he lost his soul. I el a pèrdè su alma. Salvation is always in the present tense. Salbashon semper ta den e tempu presente. Salvation is always in the present tense. Salbashon semper ta den e tempu presente. In 2 Corinthians chapter 6 and verse 2, Den Segundo Corinto kapítulo 6 versíkulo 2, the Bible says, Beibel ta bisa, No, but behold, now is the acceptable time. Awor ta e tempu apropiá. In God's timing, it is now. Den e tempu di Dios ta awor. It is now. Ta awor. Behold, now is the acceptable time. Awor ta e tempu apropiá. Behold, now is the day of salvation. Awe ta e dia di salbashon. Now, Awor. when it comes to your salvation, Ora ta trata di bo salbashon. there is no delay. No tin tempu pa tarda. In Isaiah chapter 1 Den Isaías kapítulo 1 and verse i 18, versíkulo 18, the Bible says, Come now Beibel ta bisa bin awor and let us reason together. i laga nos rasoná huntu. Come now, Bini awor, not tomorrow, no mañan, not next week, no otro siman, not next month, no otro luna, not next year. no otro aña. Come now Bini awor, and let us reason together. laga nos rasoná huntu. Come now. Bini awor. The word come is an interesting word. E palabra bini ta un palabra interesante. That's the word come in English. E palabra bini It's an interesting word. e ta un palabra interesante. C is for the children. C, um, C na ingles ta pa e muchanan. And God is calling the children to Him. I Dios ta yamando e muchanan na, na dje. M is for the middle age. M ta pa esnan di edat medio. Before we get to M, O is for the older ones. O, o ta pa esnan mas bieu. So you have the children, Bo tin e muchanan. God is calling the children. Dios ta yamando e muchanan. Then you have the older ones. Despues bo tin esnan mas bieu. Whatever our age, Um, loke sea edat. God is calling us to come to Him. Dios ta yamando nos pa bin serka dje. And He accepts us all anytime. Anto e ta aseptá nos na kualke momento. And by the way, I de echo, when God is giving out His reward, ora Dios ta duna su rekompensa, every man will get the same pay tur hende lo haña e mesun pago, everlasting life. bida eterno. Can I hear you say amen? Por tende mi bisa amèn? So C is for the children. C ta pa e muchanan. God is calling the children. Dios ta yamando e muchanan. O is for the older ones. O ta pa esnan mas bieu. God is calling the older ones to Dios ta come. yamando esnan mas bieu pa nan bin. And the best thing you can do, I e mihó kos ku bo por hasi, if you have lived your life si bo bo a biba bo and, bida, and God has been good to i you, si Dios tabata bon ku bo, then put your hand in His. pone bo man den esun di dje. And then M is for the middle age. Anto M ta pa esnan mei mei. So you are not an old person. Bo no ta un hende bieu. You are not a child. Bo no ta un mucha. You are a middle aged person. Bo ta un hende di edat medio. He's calling you. Dios ta yamando bo. So he's calling the children, E ta yama e muchanan. Calling the older E ta yama ones. esnan bieu. He's calling the middle E aged. ta yama esnan mei mei. And if you are not a child, Anto si bo no ta un mucha, if you are not an old person, si bo no ta hende bieu, if you are not a middle si aged, bo no ta mei mei, he is for everyone. E ta pa tur hende. He's calling all of us E ta yamando nos tur to come and give our hearts to pa him. bini i duna nos bida na dje. Can I hear you say Por amen? tende bo bisa amèn? Jesus is calling us. Hesus ta yamando nos. He is our great Savior. E ta nos gran Salbador. He is our Lord. E ta nos Señor. In Hebrews chapter 3 and verse Den 15, Hebreo, Hebreonan 3, versíkulo 15, this, the scripture says, Skritura ta bisa. the scripture says, Skritura ta bisa. Hebrews 3:15, Hebreonan 3, versíkulo 15. Today, Awe, if you will hear his voice, si bo tende su bos, harden not your heart. no hasi bo kurason duru. In Joshua chapter 24 verse 15, Den Josué, kapítulo 24, versíkulo 15, the Bible says, "Choose ye this day Beibel ta bisa skohe awe, whom you will serve." ken lo bo sirbi. And then he goes on to say, I e ta sigui bisa, "As for me and my house, pa, pa loke ta ami i mi kas, we will serve the Lord." nos lo sirbi Dios. It's a very sad passage of scripture. Tin un pasashi tristu den Skritura, It is in the book of Jeremiah. den buki di Jeremias, Jeremiah chapter 8 Jeremias kapítulo 8, and verse 20. versíkulo 20. The Bible says, Beibel ta bisa, "The harvest is past, E kosecha a pasa, the summer is ended, tempu di kalor a yega na su fin, and we are not saved." pero pa nos ai nada di salbashon ainda. The harvest is past, E tempu di kosecha a pasa, the summer is ended, e tempu di kalor a yega su fin, and we are not saved. i nos no ta salbá. I have come to recognize based on scripture Mi a bin pa na rekonosé atraves di Skritura and based on how we as human beings respond to the call of God i basá riba e manera ku nos ta kontestá e Spiritu di Dios, that some persons are going to end up in hell with heaven on their mind. tin hende ta bai terminá den fièrnu ku shelu den nan mente. They wanted to be saved, Nan tabata ke ta salbá, but they never make the step necessary for their salvation. pero nunka nan no a tuma e stap nesesario pa nan salbashon. And they will end up in hell I nan lo terminá den fièrnu with heaven on their mind. ku shelu den nan mente. Make use of the opportunity. Hasi uso di oportunidat. When God calls you, Ora Dios yama bo, respond to Him. kontest'é. Written on an ancient statue Riba un estatua bieu tin skibí was this dialogue. tatin e diálogo aki. What is your name, O statue? Kiko ta bo nòmber, o estatua? My name is Opportunity. Mi nòmber ta Oportunidat. Why are you standing on tiptoes? Dikon bo ta pará riba bo tenchi pia? So that I may be ever alert to greet men as they pass Pa by. semper mi ta kla pa kumindá hende ora nan pasa. Why are the hairs of your head brushed down in long strands across your face? Dikon bo kabei ta um, di skeiru den bo, banda di bo kara? So that men may easily seize me as they pass Pa me. hende por kue mi miéntras nan ta pasa mi. And why is the back of your head so bald? Dikon patras di bo kabes ta asina bashí? That men may know, Pa hende por sa. once I have passed, Ora mi pasa, I una bes will- ku mi pasa, I will never again be caught. nan no por kue mi nunka mas. Make use of the opportunity Hasi uso di e oportunidat and surrender to i Christ. someté na Kristu. We must utilize every opportunity God provides Nos mester usa tur opor, hasi uso di tur oportunidat ku Kristu proveé to surrender our hearts wholeheartedly to God. pa someté nos henter nos kurason na Kristu Hesus. Hear what the Bible says. Tende loke Beibel ta bisa. Revelation chapter 3, Revelashon kapítulo 3, verses 19 to 22. versíkulo 19 te ku 22. The Bible says, Beibel ta bisa, As many as I love, Tur esnan ku mi ta stima, I rebuke and chasten. mi ta reprendé i disipliná. Therefore be zealous and repent. P'esei sea ferviente i repentí. Look at verse 20. Wak versíkulo 20. Behold, I stand at the door and knock. Ata mi ta pará na porta i ta bati. If anyone hears my voice and open the door, Si un hende tende mi bos i habri porta, I will come into him lo mi drenta serka dje and will dine with i him, lo sena kuné, and he with me. i e ku mi. This is a very interesting passage. Esaki ta un pasashi hopi interesante. It's a very meaningful E passage. ta un pasashi ku hopi sentido, You hopi notice that nifikashon. Jesus is on the outside. Bo ta nota ku Hesus ta pafó. You notice that he is knocking. Bo ta nota ku e ta batiendo. He is knocking at your heart's door. E ta bati na porta di bo kurason. Jesus is a gentleman. Hesus ta un kabayero. Jesus has the power to break down your heart's door and come inside. Hesus tin e poder pa kibra e porta di bo kurason anto drenta paden. Because he's your maker. Paso e ta bo kreador. But no, he respects your decision. Pero e ta respetá bo desishon. You must make the choice. Abo mester tuma e desishon. You must let him in. Abo mester lag'é drenta. He will not force himself on you. Lo e no fòrsa su mes riba bo. You must make the conscious decision. Abo mester hasi e desishon konsiente. I want Jesus to come into my heart. Ami ke pa Hesus drenta den mi kurason. Because the latch of your heart Pasobra e lòk di bo kurason is on the inside. ta paden. You are the one who must open for him Abo ta esun ku mester habri p'e to come in. pa drenta. And he will not force himself. Anto e lo no forsa su mes. Jesus is a gentleman. Hesus ta un kabayero. I say praise God. Mi ta bisa alabá Dios. Use the opportunity to serve him. Si bo pèrdè opor, usa e oportunidat pa bo sirbié. And to walk with him. I pa bo kana kuné. Verse 21 says. Versíkulo 21 ta bisa. To him who overcomes. I esun ku vense. I will grant to sit with me on my throne. Lo mi permitié sinta huntu ku mi riba mi trono. As I also overcame. Meskos ku mi tambe a vense. And sat down with my Father on his throne. I a sinta huntu ku mi Tata riba su trono. He who has an ear to hear. Esun ku tin orea. Let him hear. Lag'é tende. What the Spirit says to the churches. Loke e Spiritu ta bisa e iglesianan. Yes, God has promised to take care of you. Dios a primintí di kuida pa bo. Once you surrender your life to Him. Una bes bo someté bo bida na dje. He will bless you. E lo bendishoná bo. And He will make you a blessing. I e lo hasi bo un bendishon. God can be trusted. Nos por konfia Dios. He holds the world in His hand. E tin e mundunan den su man. You are not too big for Him. Bo no ta muchu grandi p'e. He can take care of you. E por kuida pa bo. In in Isaiah chapter 43. Den Isaías kapítulo 43. Verses 1 and 2. Versíkulo un i dos. The Bible says. Beibel ta bisa. When you pass through the waters. Ora bo pasa dor di awanan. They it will not I will be with you. Lo mi ta ku bo. And through the rivers. I dor di e riunan. They shall not overflow you. Nan lo nan lo no lastra bo bai ku bo. When thou walk through the fire. Ora bo ta kana dor di kandela. Thou shalt not be burned. Esaki lo no flama bo. Neither shall the flame kindle upon thee. Ni e flam lo no kima bo. For I am the Lord thy God. Pasobra ami ta Señor bo Dios. The Holy One of Israel. Esun Santu di Israel. Thy Savior. Bo Salbador. I say amen. Mi ta bisa amen. I say amen. Mi ta bisa amen. I say amen. Mi ta bisa amen. God can be trusted. Dios, nos por konfia Dios. And I love what the Bible says in Isaiah 41 verse 10. I mi ta stima loke Beibel ta bisa den Isaías 41 versíkulo 10. The Bible says. Beibel ta bisa. Fear not. No tene miedu. For I am with thee. Pasobra mi ta ku bo. Be not dismayed. No desmayá. For I am thy God. Pasobra mi ta bo Dios. I will strengthen thee. Lo mi fortalesé bo. Yea, I will help thee. Sí, lo mi yuda bo. Yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Sí, lo mi sostené bo ku mi man drechi di hustisia. I say God can be trusted. Nos por konfia Dios. I say God can be Mi di trusted. nos por konfia Dios. He will take care of you. E lo kuida pa bo. He will take care of your children. E lo kuida pa bo yunan. He will take care of your spouse. E lo kuida pa bo kasá. He will take care of your parents. E lo kuida pa bo He mayornan. can take care of your work associates. E lo por, e por kuida pa bo He koleganan will take care trabou. of your friends. E por kuida bo bo amigunan. God can be trusted. Nos por konfia Dios. Put your trust in him. Pone bo konfiansa den dje. Can I hear you say amen? Por tende bo bisa amen? My last scripture passage tonight. E último pasashi di Scritura awenochi. Is a very special one. Ta un hopi special. It is one of my favorite passages in scripture. Ta un di mi pasashinan mas favorito den Scritura. Jeremiah. Jeremias. Chapter 29. Capítulo 29. Verses 11 to 13. Versículo diesun te ku diestres. And the New King, the New International Version puts it beautifully. Anto e version New, e New International Version ta pone hopi bunita. It says. E ta bisa. For I know the plans I have for you. Paso mi sa e plannan ku mi tin pa bo. Declares the Lord. Señor ta deklará. Hallelujah. For I know the plans I have for you. Paso mi sa e plannan ku mi tin pa bo. When you put your trust in Jesus. Ora bo pone bo konfiansa den Hesus. When you serve God. Ora bo sirbi Dios. He blesses you. E ta bendishoná bo. And makes you a blessing. E ta hasi bo un bendishon. God. Dios. Takes you. Ta tuma bo. From what whatever your situation. For di bo situashon. He blesses you. E ta bendishoná bo. He make you a trophy for his grace. E ta hasi bo un trofeo pa su grasia. So others can look at you. Pa otronan por wak bo. And say. I nan por bisa. If he has done it for her. Si el a hasié pa e. He can do it for me. E por hasié pa mi. If he has done it for him. Si el a hasié pa e. He can do it for me. E por hasié pa ami. I say God is a good God. Mi di Dios ta un bon Dios. I know the plan. Mi sa e plannan. I have for you. Ku mi tin pa bo. Plans to prosper you. Plannan pa prosperá bo. And not to harm you. I no pa hasi bo daño. Plans to give you hope. Plannan pa duna bo futuro, And a future. speransa i un futuro. Then you will call on me E ora ei lo bo yama mi. and come and pray to I me, lo bo bin hasi orashon na mi. and I will listen to I lo you. mi skucha bo. You will seek me Lo bo buska mi. and find I me haña mi. when you have searched for me Ora bo buska mi. with all your heart. Ku henter bo kurason. God can be trusted. Nos por konfia Dios. God desires your best good. Dios ta deseá deseá bo mihó. God wants to save all of us. Dios ke salba nos tur. He wants to save you. E ke salba abo. He wants to save you. E ke salba abo. He wants to save your family members. E ke salba bo miembronan di He wants to famia. save your E friends. ke salba bo amigunan. He wants to save the whole world. E ke salba henter mundu. For God so loved the Paso world Dios a stima mundu. that he gave his only begotten Son, Ku el a duna su úniko yu. that whosoever believeth in him Pa tur ku kere den dje. should not perish, No bai pèrdí. but have everlasting Ma life. haña bida eterno. Greater love Amor mas has grandi. no man than this, Niun hende no tin. that a man lay down his life Ku un hende ku ta duna su bida. for his friend. Pa su amigunan. Jesus is your lover. Hesus ta bo amante. He's calling you. E ta yamando bo. Do not reject him. No rechas'é. Put your hands in his. Pone bo man den esun di dje. Serve him. Sirbié. Walk with him. Kana kuné. Put your hand in his. Pone bo man den esun di dje. And I tell you, I mi ta bisa bo. you will look back and say, Thank you, Jesus. Lo bo wak bèk i bisa danki Hesus. Thank you for the day Danki pa e dia. I gave my heart to Ku m'a you. duna mi kurason na bo. I am happy to tell you, Mi ta kontentu pa bisa bo. I have been baptized in the Seventh day Adventist Church now, M'a wòrdu boutisá den Iglesia Adventista di Shete Dia awor. going 44 years. Ka, bai, bayendo 44 aña. And looking back at my life, I ora mi wak bèk riba mi bida. I thank God Mi ta yama Dios danki for the day I made that decision. pa e dia ku m'a tuma e desishon ei. Every day with Jesus Tur dia ku Hesus is sweeter than the day before. ta mas dushi ku e dia promé. You don't know the joy I'm experiencing in my heart. Bo no sa e goso i e eksperensia den mi I kurason. am willing to do anything to tell people about serving God, Mi ta dispuesto di hasi tur kos pa bisa otro di pa keeping His sirbi Sabbath, Dios, keeping His Sabbath, wardando su Sabat and surrendering your life to Him. i someté bo bida na dje. It's the best decision you can make. Ta e mihó desishon ku bo por You will tuma. never regret it. Nunka lo bo tin duele dje esaki. And someday I un dia you will look back lo bo wak bèk like myself manera mi mes and say, Thank you, i Jesus, bisa danki Hesus for leading my life. pa guia mi bida. I pray that that will be your experience. Mi ta resa ku esei ta bo lo ta bo And I, eksperensia. and I pray that you will not reject your lover, Anto mi ta resa ku lo bo no rechasá bo amante, but that you will surrender to him. pero ku lo bo someté na dje. I want you to listen tonight Mi ke pa bo skucha as awenochi Brother Mitchell comes and sings. miéntras Brother Mitchell ta bin kanta And I want to ask each one of you i mi ke pidi kada un di to boso open your heart pa habri boso and kurason let Jesus come in. i laga Hesus And then drenta. after that, we're going to have a very special prayer. I despues nos lo tin un orashon spesial. And I'm going to invite our union president to come and pray that I special mi ta prayer. invitá e presidente di union pa bin hasi orashon And spesial. I, I don't want any of you to leave I mi no ke pa niun di boso bai. because tonight I want you to put your hand in the hand of Jesus. Paso awenochi mi ke pa bo pone bo man den e man di Hesus. Listen at this moment as Brother Mitchell sings. Skucha miéntras Brother Mitchell ta kanta.